Helo, croeso nôl i'r shed. Reit, project bach penwythnos yma ydy back to basics yn ôl o'n. Yr hen feis bach yma, engineering feis, cael ni gen y cwmni Woodens, neu Woodens, Lloegr. Mae o'r 50a, 60a feis bach. Yr un seis ohonno sgyn i ar y bench rwan. Ddim seis bach taclus. Mae mewn cylwr go lew. Dim di rhydyn o'r model, ond mae di sisio fyny. Dim agor y gwbl. So, nes i sortio allan. A just usual mewn ffordd. Nawn ni stripio hi gyd lawr. Llnau hi. Socian hi mewn acid i dynnu'r rhwd i ffwr. A wedyn llnau hi fyny reit nôl at ei gilydd. Cot o baent iddi. Dim yn mae'n iawn dyn. Mae'r seis yma'n ideal. Jyst i roed ar ochr bench. Dyn nhw'n cymryd dim lle. A hyn os gennych chi workbench bach. Mae'n rhywbeth handi cael. Mae'n mynd i cael y boltio mawr mae ffwr. Mae fwy cadarn ar yr workbench. Mae dal yn stiff sa ddim symud o gwbl ni. Dyma jyst y rhwd ar bal. Mae reit awiach. Dwi'n eisiau di bar neu rhywbeth yn gyda'r ben hwn. Dwi'n eisiau hwn reit syth. Dwi'n rili eisiau cychwyn waldio efo mwrthol. Sa'n ideal sy'n cael bar un ar ei ben o. Dwi'n meddwl bod gen i'n byd. Dwi'n ei drio eisiau chdi gael leverage rhywbeth fel hyn. O, mae'n unau mewn fath o rhydd neu bod i torri. So mae'n symud, ond ydy'r ceg ddim. Dych chi'n gweld o? So beth sy'n digwydd mae'r mae'r thread, mae'r sgriw hun yn dod allan. So mae hynna i fi golygu unau mae'r sgriw di torri, neu bod y pin sydd yn neu siŵr bod dim symud wedi torri. So fe rai ni dynnu wrth ei gilydd i weld beth digwyddodd i niwe. Ond dim yn symud yr fanna, achos mae fod i lithro ar hwn. So ella be rhaid ni'n neud ydy adi chydig bach o perswad i mewn efo hwn. Nôl beth i gwyddith os o'n ni tapio fo. Yn styc. So mae'n sgriwio nôl. Mae'n mynd allan, mae'n hitio rhywbeth fanna. Dwi'n licio sydd yn fanna, allan o fanna mae'r pin, neu gweddillion y pin. Cos ydy'r sgriw mynd i torri. Cos mae'n symud yn y cefn. Mae'n dyn nhw chdi go oel i dda nhw. Reit, dwi'n reid o bod i ffortio nhw. So, sa'n agor hwn yna fedrai. Dwi'n gwybod mae gennym ni slack o hwnna fod i'n ffwrna. So, das fedrai just leverage o allan i fynd gyda.
Siwch o'ch clustio. Oedd yr rhwd a'r bal dod o'n yn gyd wedi cau rhywun swan. Ti'n helpu o agor? Na. Sori chi'n gweld hwnna. Iawn. Sy'n iwsans ydy i dynnu feis wrth i gilydd, da ni angen tynnu'r pin sydd yn dal hwn yn styc. Ond i wneud hynna, mae angen dod allan fwy i ni gael mynd ato fo drwy'r, wel mae'r gap bach wan. Dwi eisiau allan sef fanna wedyn rhaid dynnu'r pin. So, mae rhaid i drio agor i'w fwy. Typical animals o hon yn feis bach syml. Sa'n just, slipio hi lawr llnau, tynnu rhwd cwrt o baint, job done. Ond efo not to be. Dyna hotch. Na i nôl bolster dymol. A hitio fo yna i agor o. Sa'n eithaf efo'r feis mawr o blaen. So, gobeithio wan, pan na i gychwyn weldio hwn. Wch chi weld hwn yn agor. Un o hynna neu'n eithaf jyst chwalu'r feis. Neu'n eithaf falu workbench rwy. O rywfaint. Os da chi bach mwy o. Mynd. Os mae wedi agor, ni'n gweld mwy slots yn gwylod. Anffodus dwi dal mor wedi agor digon i ni allu tynnu'r pin allan. Sydd yn hanning. Glo fo'n gorau. Lle ni drio wan i hitio fo. Just y fama. Trio dreifio hwn ymlaen. Gynna ni digon o slack efo'r sgriw. Dwi'n gwybod. What? Reit, chi'n gweld? Dwi'n gweld o fanna. Fatha bod na spring rhywbeth ti'n meddwl o. Be di hwnna? And reit, na i zoomio chi mewn. Dwi'n siŵr am beth sy'n mlaen o'na. So mae'r pin dyn ni eisiau dynnu allan. Mae'n reit o fanna. Ond o'i flaen o, mae yna sy'n dechrau yw hen spring. Wel, dwi'n mynd dall pam sy'n nhw'n reid y spring yna, os yna ydi o i reid tensiwn ar y pin, fatha am preloadio fo.
Chydig bach o weird, yna fo. Allan fydd yn neud mwy synnwyr o dyn nhw'n gilydd. Dwi'n drio hitio hwn allan fwy. Mi gan neud yr ffenast bach yma fwy. Illa sy'n gallu gael o'n efo pliers, ond so oes gen i'n cael fwy allan. So ni'n neud hynna. So wan, da ni wedi cyrraedd lle oedd y slac yn y sgriw. So, na, ni drio sgriwio allan. Fwy. So da ni compresio'r spring yna fwy fan. Weird. Eto. O, dwi'n gwybod beth yw'r spring yna. Dwi'n meddwl sydd wedi dynnu'r pin yma o mor. Mae'n edrych yn hollol nacyd. So mae'n mynd i fod yn extra hwyl. Mae'n i'r coed yma i ddal weis i fyny. Reit. Hwn ydych chi'n gêm operation ers talwm. Chi'n gorfod tynnu'r peth allan heb dwtsio'r ochrau. No. Oedden ni'n gwybod bod hwnna'n jyst yn dod o yna, fel yna. Pliers mwy. Spring. Byna i wedi trio tapio fel lawr gynta. Jyst i gychwyn o. Dwi'n siŵr dwi'n rhaid fawr. Dwi'n siŵr yna hyn. O, di cychwyn. Reit. Dwi'n gael o'n o. Wel, mae wedi codi rhywfaint. Sy'n annoying wrth gwrs, fedra i'n just dreifio fo allan. Cos mae hwn fatha so dwi'n hitio fo lawr. Pan dwi'n siarad droi o wedyn, fydd o'n styc. So mae rai fi dynnu fo allan o'r ochr yma. Mae'n bloody spring mae'r ffordd. Reit. So rhywfaint. Lla. Iawn, dwi'n mynd i weithio ar cael y pin yna allan. A ddoi chi nôl wedyn, sy'n pwynt i chi hongi ar y gwmpas yma. Gyrwch chi tŷ gyda'n gynnas, a ddoi chi allan yn o'r mewn ffyn. Iawn, ar ôl ryw 2 wsos ochr y gwmpas a ffiglan, so i gael y pin allan. Yn diwedd dwi jyst i gorfod chwalu fo. Os o ddim dod o'n nes i'r pensio fo allan efo hwn. A ydych chi'n weld o'n mae wedi dod o'n yma. Ond dwi'n meddwl bod yr pin wedi bod yn styc ers talwm. Cos mae'r washers efo dim sydd tu mewn, mae hi'n gam. So gan efo sy'n siarp gyda'r bob dim o'n pan i dynnu allan. So nice.
Yw'r sgriw, gan yw'r sgan yw'r spring yma allan. Chi'n gael siap ar yna? Dwi'n meddwl bod ei fod i ddechrau hwnna, di. Mae di tanglo fyny hyn. Chwa hen slinkies yn dweud gael bod chi'n plan bach. Dyna ar ôl diwrnod. Mae'n fatha clymu fyny i gyd. Fel am hwn edrych hwn. Lle mae'r wsiad yn mynd? Ie. Dwi'n hwnna'n gret gweith. Mwy o wash out, dim washer, ie? Hilarious. So rhaid i gael ei newydd heina. Dwi'n mynd allu tynnu hwn at ei gilydd fan. Heb malu'n dyd. Dwsws yn jyst dreifio fo allan. Ti'n dweud glistio a... Dwi'n eisiau hitio hwnna gael i'r tap o ffio. Gweld yr... Chi'n gweld yn y cysgod am yna boltan yma. Hwnnw sy'n dal o tamad cefn. Hwnnw sy'n dal o'r thread y pin arall. I fod bod y mor styc. Does am lot o rhwd ar y gwylod yma lle. Ond... Ydym yn cymryd ma fama. Ddrwg iawn. Gweld i mewn o fanna. Mae hwnna fod yn smooth. Dydy o ddim. Dwi'n gwneud i trio reid. Trio hwnnw'n feis. Neu clampio fo i'r bench a nocio. Na i jyst gorffen tapio hwn allan gyda chi nôl. Mae nhw'r ddau hanner. Dwi'n cael ei splitio. I fel faint o styc o ddo. Rhydd rwg ar ran rhwd. Iawn, mae'n rhywun o fanna. Mae'n rhaid bod o jyst i cael ei ffitio at ei gilydd efo tolerance eitha tyn. Hynny ddim yn am llawer o gap yn gwybod ddim. So mae'n chydig bach o rhwd a baw oedd angen. Siwr yn y gainiau rhywun o hwyl. So i cael yr jaws allan. Dwi hefyd eisiau cael hwn allan. Be di hwn ydy'r postyn yn y cefn sy'n dal y sgriw. Mae'n eitha rhyd gallu wiglo fo. Be mae hwnna'n neud wedi edrych mewn dan... Hwnna'n mynd i mewn i fanna am y ffordd. Jyst helpu supportio fo. Fan y boltan yma. Hwnna'n mynd i fod yn... Just y don yn neis, hwyliog. Dyna ni'n gael neud sy'n arall. A wrth gwrs mae ein meintio'r pwltio yma yn... Be oes hwnna'n imperial. Mae'n troi dde. Dwi'n troi'n un yma. Wel, mae'n ofn blwad. Chwarae teg iddo. Dwi'n meddwl beth sy'n mae'r mwrthol mawr dal ar y desg, so wedi gweld hwnnw a gael eitha, dwi'n eisiau. Dwi'n ffasi gael slap gen hwnnw. Ystwytha. Dwi'n gweld yn gallu cael just o bwyn mewn yna. So bets i ni ddim sbwylio yn ffitio.
Sgyn i mo'n spanars 12 mil di'r spannar yma. 13 yma lle. Dyma chi rei imperial a metric. Sgyn i wrth gwrs imperial di'r inch, half inch, 3/8, 2/3, 4/8, 125ths. Dyma dall i ni. Mae rai bod hyn yn imperial, eisiau'r inches y bod y... So dwi'n gorau eisiau un 12. Ond, chod, mae'n lot o slack yna. So chi'n fod ofalus, cos ydy cynnu mae'n poltia yn rwndio, yn gwisgo. So just gofalus. Beth ni'n gallu nes, da ni'n really keen. Ac os ys o'r bolt yma snapio, beth ni'n neud ydi drilio twll bach yn fwy, tapio fo a reid boltan niw yna. Sym eisiau bod rhy keen. Be ddylswn i'n neud ydi, dwi iwan jyst sy'n ddiog. Trio tynnu hwn i fyny drwy fama. Mae fama fal ac yn afech i gyd. Be ddylswn i'n neud ydi, tynhau o rywfaint, llacio tynhau a mynd y slo bach yma. Ond, sgyn i mynna yn hynna, ond wrth gwrs beth i gwyddi, wneud y bolta yma i rowndio, neu eitha jyst snapio. Byddai'n damio dyn yn dweud, o pam nes i'n mynd yn slo bach? Threads eitha ma yn oed. Sy'n help. Reit, sy'n cychwyn llithro, dwi'n llithro ddwywaith. So dyna mae'n sy'n dda. So dwi am wneud ydy gadael o socian am yn oel. Reit, chydig o hwnna'n oed plysgas. Os mewn ffordd, mae di llithro dwy waith fan. Hynna di warning, mae'n jyst dweud chdi, iawn. Dwi'n dweud chdi dwy waith fan, dwi ddim yn bwriadu dod o yma. Help lubrication. So os ni dal yn gallu mynd, ti'n rhoi pliers ar fo, a sy'r bolt yn rowndio, a sy'n golygu lot mwy o waith i diwedd. Ond, so dy hein yn mynd i ddod o'n chwaith, mae'n siŵr. Just trio fo. Na. So dwi'n socian bod ni mewn oel. Quit while they're ahead. Mae'n jyst gadael fan. Oedd yr oel yma weithio dros nos. Mae o... Beth ni? Mae'n viscosity isal. Mae'n uchel iawn. Hynny ddim, mae'n dena effennol. Be mae'n neud ydi, mae'n gweithio yn trwy'r threads. So, yn just, mae'n lle gwell fory i fod. Do hwn i fod yn hawdd. Sbiwch jyst mewn o ger ag tools. Dwi eisiau jyst dynnu un pin allan o ffrent hwn. Mae hynna wers bob tro ydych chi'n trio trwsio rhywbeth. Bod o'n feis o'r 1950s neu car. Sy'n byd yn hawdd, sy'n byd yn syml. Mae'n rhywbeth yn mynd i fynd o'i le. Neu rhyw sgriw cael dod o'na. So ie. Dwi'n chi'n neud byd amdano. Iawn. To be continued. Byddai chi'n ôl. Bore, mae'n siŵr.